Oh my god, Alan. Banjir. Banjir. Ngorok. Jam seberapa euy? Jam masih seperti yang kemarin. Di sini. Oh, salah mencet. Jam 4:30. Tengah 5 bayang tadinya. Jai. Tunggu. Enggak lah, bisa aja. Enak loh. Hah? Enak. Daun. Cikene. Daun. Paling digrepek. Ih. Dia Eke. Siapan gerak. Wah, suara apa itu? Wah, seperti bagonggang, Sar. Pakai kok. Oh, Greprek. Greprek. Mo. Hei, Adan mo. Adan. Siap. Kakak hitung sampai 5 kalau nggak bangun. Banjur. 1, 2, Hei, Agi bangun, hei. Aduh. Serap. Tenang bangun anak, hei. Udah bangun belum ini? Belum. Coba mana kuehnya? Enggak ada. Udah lihat. Yalah. Solatan kami latah. Saya lama. Sama saya ini. Selamat pagi. Selamat pagi. Aduh, kumaha Bang Bancet teh euy, sore ngobor menang. Alhamdulillah menang 2 karung. Alhamdulillah. Kumaha dipulak kitut. Aing. Aing. Sahabat. Gimana sahabat? Apakah Anda bisa tidur sahabat? Wow. Kode apakah itu sahabat? Satan. Solatan. Ya. Sekarang ini gua mau masak. Jadi gua mau Wah, eksperimen ya, bubur, Kita udah kemana, boy? bubur, sosis sosis. Wah, besar ya. sama yogurt. Wah. Terus nanti kita pakai aroma teh, Ya. Disatuin. campur bango biar ada malikanya. Dioplos. Terus dikasih jawara. Siap. Endorse, Bang? Iya. Oh, gitu. Saya juga pakai ini. Iya, Bang. Ya Arhamar Rahim. Allahu Akbar. Allahumma sholli wa sallim Bapung Ani. Anjing. Astagfirullah. Cuma ada yang bisa pujian. Astagfirullah. Cahaya sahabat, cahaya sahabat. Rahmatika Ya. Arhamar Rahimin. Tos be. Allahu Bre, Akbar, Allahu Akbar. Lupa minyak di La ilaha sini. illallah. Ini minyak kenapa gak dimasak? Aduh. Kok itu banterainya sudah nyai? Sahur. Sahur. Dimas.
Sahur. Dimas sahur Mas. Hei Mas. Mas. Woi. Allahumma Ayo Bang, masak Bang. Wagafirlah. Wah, bulannya sangat bagus ya kawan. ya Arrahmanirrahim. Udah guys, dadah. Mantap. Dadah dulu, dadah dulu. Dadah. Dulu, dadah. Dadah guys. Dadah. Hai, selamat pagi. Indonesia segar. Pemandangannya itu loh. Kumamang poe keneh kieu pemandangan mana tuh? Tuh. Tuh. Caang-caang gitu loh. Coba bancet nih guys. Perasaanain ke gunung ini malah ke sawah datangnya. Aduh. Banyak bancet lagi. Mana? Kios kena sungut teh anjir banget. Bau jigong sayang. Perasaannya bagaimana? Parah guys ini mah guys. Oh, parah ya. Autannya gak mempan ini mah guys. Aduh. Halo sayang. Gimana kabar? Alhamdulillah. Dah. Sok tidur. Tidur lagi, masih pagi ini. Bangun, hei. Selamat pagi Indonesia segar. Kowe tak sayang. Halo bos, apa kabar? Indonesia segar. Alhamdulillah baik. Baik. Dia? Jangan nyari hulu. Ini mau masak apa mas? Hah? Kayak kopi. Kopi main melakbak kopi baik. Mau masak apa ini? Masak kopi. Oh masak kopi. Ini susu. Dia mah aing. Siapa ada? Oh iya ini main ya. Nah kopi itu sini Mas. Sama dia ini. Pagi-pagi Minum Kapan susu. kopi tah? Nah. kita tidak tidur semalaman karena mengobrol ria. Kira hari ngopi baik. Anjing ban tadi kayak gitu. Iya. Kalem. Atau panji autan teh aya. Apaan aing kubrahan bikin beak goblok Oh belum masak. mulak aing ngobrol. Sok. Mukurahan lah salit ya. Sok enggak. Takar kan. Anjing udah lo bating ya bisilir. Sip lah. Hup. Anjir alina terus tunangan Muhun. Yang naon yang ucing. Pan aing dilamar ke sia. Tapi guys pagi-pagi ngopi. Aduh. Udaranya sangat segar sekali nih ditemani. Indonesia segar. Wih Pak. Sok atuh syukur katajong, syukur kadupak. Wih kalem. Dulu. Saya. Abi ajat Anu ti mana? ajat di Kubang. Anu ti Kubang. Hoyong daun ajat ya. Abi hoyong artos Hoyong kartos. Ieu teh siluman naon? Lagi di itu. Cuman ucing. Anjir, sieun euy ampun entos ampun. Asak pon apa Ayo. kasak? Mahal-mahal tuh. Aing meuli tabung sih eta. Berarti sulon sahanapeuna. Paling 5.000. Si ulang 30 kan. Boleh ulang. Ulang ngician ulang. Jeung naon itu sih? Eta termos ajaib Aladin. Sobat. Aladin. Mesti teu ka jangan Aduh. tok. Atuh, setik ewang heula. Iya boy. Teu ka jangan. Setik deui geura teh. Sudah eta ning kana eta heula sih. Da mah tujuanna ge ke eta. Ya tuh ya. Aladin. Kapai, naje sok boga-bogana. Anjir. Sing aya nu kurut kopes. Si kopi naon? Ade. Ade euy. Air mengalir. Yang sudah. Itu videonya. Ngopi euy. Ngopi. Ngeropi. Jig ngerep teh. Su. Enak banget. Empuk juga.
Masih poek ini. Tuh pakai baterai, cahaya sahabat. Selamat pagi Indonesia, segar. Nah, nanti Mau akan itu mah ayam motor era. Jadi guys ya kita sekarang berada di sawah. Nah gerag aing. Pundung ya. Jangan teu pundungnya kumaha eta Teu keseimbangan ari eta pundung. cicing eta. Masalah biasa lah. barapiak. Motor. Jadi kita ngecamp di sawah ini. Ah, aya kene nu tiguling motor. Tuh kan. Juk mah diajak di lapang ya. Heeh, panjang aing. Kalau ku si Erpan. Peda samol mungkin si mun si Padil mah nih. Yuk. Aya ieu. Tutup botol. Chef Jun. Dulu loncat nih. Santai bang, santai. Guys, kok rajang gini ya, guys? Ngopi, Ngeteh. teh. Ngeteh langsung. Mang, kumaha bancet teh mang? Goblok lah. Mang. Mang. Kumaha boro. Alhamdulillah menang banyak penting teh menang 20. 20 naon? 20 buntut na unggul. Buntut Goblok nang suku dah. sukuna. Jadi guys ya, Henteu semalam itu kudu ge opat. dia moro bancet gitu. Tapi malah menang naon buyur. Malah menang buyur lah. Gigi kumaha gigi? Gigi Gigi ompong. Ya tadi. Kang Hayal, Kang Halu. Sukunya gede. Ya, beginilah menikmati indahnya alam dan suara-suara hewan-hewan. Bancet, gaang, jangkrik, semuanya ada di sini. Edan. Selamat pagi guys gitu. Selamat pagi guys. Pagi dunia tipu-tipu. Kurang awal gitu ya. Nyampitin lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha tuh? Ahlan bik. Kumaha tuh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelajaran. Ya terus. Alhamdulillah. Nah, mau dibu, soalnya. Tadi saya ini kan tidak PW kucing. Yang bungrubah. Wah. Nah, Balik ti dia, Bang. babe eta mah. Wah, tuh. Iya apa? Ini cuacanya sangat dingin sekali. Bijil haseup dari mulut. Tuh. YouTuber yang di belakang. Halo guys. Selfie tuh. Ya, kuningan channel. Aduh, Balik ya. dingin sekali cuacanya. Bisa beda podang. Nah, Bijil asap dari mulut. di daerah Sumedang, Wadul, namina Pasir Ipis. wadul, Sumedang ya Pasir Ipis. waduh, Bener. wadul. Anu ke video. Tuh. Keur ngeplog, Diplog. diplog. Nah, eta. Oke Sumedang, guys. Pasir Ipis. Tuh. Nah, Tuh. Oke guys, anjing guys. Lagi sayang. Nyala bancet Oke. Seperti biasa kali ini. Ah udah ah. Awas YouTuber guys. Parah sini indah. Indah sekali. Ya, kawan. Iya, ayo ada. Tuh. Perem. Aduh. Meni Behayati. Seindah melihat senyuman ibu. Bukan senyuman kamu. Hai. Tambak Sari. Desa Tambak Sari. Oh. Desa Tambak Sari. Awan Dusun ku Bagja.
Bang, natap apa bang? Lihat pancet. Kang Bro Bancet. Tuh lihat di belakang ada cahaya. Itu tuh bulan. Kalau di Sunda itu tuh bulan keberangan. Aisyah. Tah, ayo deui. Sini bisa diem. Bulannya sangat indah ya. Deh. Bulannya caang, akunya poek. Ini masakan karya Bapak Ilvan Anjar. Apa namanya, Pak? Steak with Wortel. anjing wortel sih naon. Pak Guru koma. Noted. Ah, Noted. noted. Yes. Wortel nang ngeunaheun wortelnya teh goreng. Ini teh gimana cara makannya? Goreng. Ya udah pakai leungeun aja we digini ini. Inilah bro. Nih, ya. Kita leboks. Dibawa baliknya. Benar tuh. Ngan asin teuing. Ini Mah kena nu garing. renyah ya. Nyakrek gitu. Medium rare. Kayak kita yang colok Seperti makan wortel. manten sama. Mantap. Di Resep rahasia. dimasak di atas api yang menyala. Goblok. Wah, Dimasak di atas. sangat mesra sekali kawan. Aduh, Di atas wajan. Dong Ini- lagi ngeuna anjir. nyakrek. Tuh. Ini apa? Bawang bodas. Wow. Rasanya aneh. Ya. Hah? Tapi nggak apa-apa, enak. Kenapa? Mantap. Ala-ala Jepang gimana gitu ya? Waduh, Bapak. Aduh. Sumpit kadang-kadang di teh. Habis Sumpit nemu beli disikat sama 6 orang. suatu daerah. Mantap. Mantap. Wuh. Ini udah beberes ya. Barudak tuh udah beberes. Tinggal OTW pulang ya. Nah, teruntuk kalian ya yang suka mendaki, yang suka ngecamp gitu. Sehabis ngecamp suka ngeliwat tuh sampahnya diberesin ya. Nih contoh nih bapak kali ini nih, bapak yang satu ini nih tuh rajin sekali. Kalau ada media rajin ya Pak? Saya ada nggak ada juga pasti. Anjay. Setuju sih. Jangan cuma ada media doang ya, kawan. Ada nggak ada tetap sampah tuh harus dijaga. Mantap. Mari pulang. Mari pulang. Itu bebelam boy. Baik, Bawa ke Meradi sudah. cukup sekian. Terima kasih. Iya sampah